Сәлем, достар, мен Салазаманов, сіздің барығызды ла әлләс ойнында сәлемлейм. Қазетті біз икеләнген сақты, өзізі бізге ашанып етмегенде қиюғыз ғына етіп әлләс етебіз. Яки, сөйлеп тұрған кешіне иқтибар мән тыңламақ, шулай оқ әлләс етіп яуап беребіз. Бұл хүз бізді көп ұсырақта құтқара. Әбігінгі ойынсыларымыз бұл хүзді еш қоланамы, йоқмы ойын барышында білербіз. Бүгінгі әлләсіге мен тағыла егерлі зерек өткір сәмлі ойынсыларды ейдім. Егерлі ішқуардар, өзінсәлікле моңға ия болған ерсылар, белдәлі блогердар ейілған. Қатқаһы, олар барығыла оңған ақылы һәм иң мөһиме башқорт тілін камил білә. Шуғала беҙҙең әлләсілә ҡатнаша, танышайыҡ һәр береһе менән яҡындан. Тәүге ойынсыбыҙ Гөлназ Мирхәйҙәрова. Текә балалар үҫтереү үҙәге етәксеһе, күп балалы әсәй. Бына һеҙ нисек өлгөрәһегеҙ етәксе булырға ла һәм шулай уҡ үҙегеҙҙең балаларығыҙҙы ла ҡарарға? Үҙемә лә шул һорауҙы көн һайын иртән бирәм. Ну нисек һин өлгөрәһең һуң Гөлназ ошоға бөтөһөн әле? Шулай ҙа көнөнә ваҡытыңды дөп дөрөҫ итеп ҡуйһаң, һәр бер эштең үҙе ваҡыты, үҙ моменты булырға тейеш. Шуңа шул ваҡытта барыһын да өлгөрөп була. Ә бына һеҙҙең әлләсе һүҙен тормошта йыш ҡулланаһығыҙмы? Әлләсе олай итеп уйлағанда жоқ. Ә бүгінгі ойында қолланырһығызмы икән? Қолланырға тырышмасмын ол, сөнки тілді мен яхшы беләм, башқұрт тілін яратам, һәм мен башқұрт тілін да хатта шығырдар да ижат итам. Вау! Келеге ойынсыбыз Эльвира Юмалина. Ул сәскесе барбер. Эште башқұртса һөйләшкән кешеләр осыраймы, киләләрме улар? Әлбиттә осырайдар. Мәсәлән, мин үземә эшләйем һәм Легион барбершопында эшләйем. Унда башҡорт йырсылары, татар йырсылары, блогерҙар күп йөрөй, шуға башҡорт аралашыу унда күп. Тимәк, һин башҡорт телен йыш ҡулланаһың, башҡорт телендә көндә һөйләшәһең, хатта эштә лә. Эштә лә. Бөгөнгө уйында был һиңә ярҙам итерме? Әлбиттә, әлбиттә. Ҡарарбыҙ. Ә бына был уйынсыбыҙҙы таныштырып тороу ҙа кәрәкмәй. Таһир Асадуллин, билдәле йырсы, композитор, аранжировщик. Алып барыуса әйткәндәй, Таһир, һин сәхнәлә һирәгерәк күренә башланың. Был нимә менән бәйле? Туйҙыңмы әллә? Юҡ, туйманым, әлбиттә, менә 2024 йылда бик күп пландар бар. Шакирә сюрприз менән килеп сығырға обязательно. Ул сәнғәт менән бәйлеме? Сәнғәт менән, әлбиттә. Әллә башҡа ниндәйҙер эшкуарлык. Юк, сәнгат. Сәнгат. Нимә менән ҡыуандырырға икән әлегә сер? Сер. Көтәбеҙ. Ә бына һеҙҙең капитанығыҙ Тимур Мирхәйҙәров. Ул тамыр пенсионеры, әле лә тамыр менән араһын өҙмәй, саҡырһаң, йылт итеп кенә килеп етә бөгөнгө студияға ла тап шулай килеп етте. Был йылы ул әсәһе менән бер командала әйткәндәй, һин командаңа ашанаһыңмы? Ҡарап сыға әле. Телде беләләр микән? Еңерегез микән? Әйеме? Әйеме? Әйе. Нисек булһа ла командаңа уңыштар, афарин, әйҙә. Киләһе команда менән танышабыҙ, тәүге уйынсыбыҙ Рафаэль Ғөбәйҙуллин. Ул эшҡыуар. Раф оптика салондары селтәре етәксеһе Рафаэль киң күңелле йомарт эшҡыуар. Ул ауыл халҡына йыш ҡына бүләк эшләп тора, төрлө анализдар бушлай үткәрә, шулаймы? Шулай, беҙ булдыҡ Малаязда, Бышутекинда булдыҡ һәм Ишимбай районында булдыҡ. Командаңа уңыштар! Рәхмәт! Киләһе уйынсыбыҙ Өфөнөң 21-нсе һанлы дауаханаһының табип-офтальмологы Әлфинә Ғөбәйҙуллина. Ол Рафаэлдың тормош иптәше икәүләп Раф оптиканың эшен иң һыҙғанып алып баралар, бирешмәйҙәр, тик алға ғына атлайҙар. Нисек һеҙгә эшҡыуарлыҡ? Аллаға шөкөр, һәйбәт оҡшай. Ғәҙәттә һеҙҙең эшҡыуарлығығыҙҙа кем дилбәгәнен тота? Рафаэль Хәләл еттем. Бына бит нисек. Тимәк, иптәшегеҙгә ҡарап ҡына тораһығыҙ инде. Ҡарап ҡына торам. Бөгөн дә уйында ул сыҡҡанда ҡарап ҡына торорһығыҙ, йәме? Ярай. Өндәшеп тә ултырырға онотмағыҙ. Өсөнсө ойынсыбыҙ ул Алмаз Мостафин. Билдәле блогер, иле шигәте уны беҙ интернет селтәрендә Рәзифә лә тип беләбеҙ, Айнур ҙа тип беләбеҙ һәм Рәзиф тә тип беләбеҙ. Күберәк һиңә нисек өндәшәләр? Миңә күберәк Айнур тип өндәшәләр. Рәзифә дип әйткәндәр юҡмы? Минем блогтан ҡарайҙар ҙа, минем исемем Айнур тип беләләр инде. Ә минем исемем Алмаз.
Ишетіп қойығыз, біліп қойығыз. Блогерлық ол хенің хобби ме, әлі түп ішің ме? Әлігі вақытта блогерлық ол менің түп ішім. Мен өзім іште бүрігенім. Іштен кеттім. Толығынса интернет сәрттәрінде? Да, интернет сәрттәрінде ғын іштейм. Әсір болмаға хен нендей үлкілі ішлей інім? Мен түдусі інім. Қазір хед блогер. Айы. Қатар, айырла ма іштер? Нық айырла, нық еңіл, нық рахат. Шәп. Абыл команданың капитаны Әлфи Нұр Шәхәр ва Тауты қабардың еш қабарсығы Матур Халу Шәп қыз. Ағай апайдарымды білің мі, көргенің бар мі? Көргенім бар. Оларға ұшана аң мы, ең әйгіз мі? Әлбетті ұшана, біздің команда ең әсақ. Қарар біз ойын барышында. Қарар біз. Шулай тіп ойынсыларымен танышы бүттік, әқәдір ойындың қағидәін иқтибар мінен тұңлайық. Ойында ике команда күз санаша. Олар алдында Башқұртыстан картығы. Еңер үсін башқалабыдға тәуғілерден барып кетер кәрек. Ойындың түп құралы – кәрттәр. Кәрттәрге дүртішер хүйд яғылған. Хәр ойынсы ұшы хүйдәрді команда ғына аңлата. Бір минут үсіндә команда несе хүйд білә, шунса адымға күсә. Тамырдаш хүйдәрді қолланыл тұйыла. Шулай ұқ ойын барышында, әр команды әлләсі ярдамсы кәртін өз тапқыр қолланы ала. Хәз ниндей түстәге түймә болырғығыр екен? Хайла. Хәз алғау түстә? Шәп. Тимур, кем бірінсі болып ойынды башлай? Алғау. Алғау түстәге команды. Тимәк, Әлфинур, әдің командығыз ұчалынан башқала бұдыфіға бірінсі болып старт ала. Хен капитан боларақ, Халитерге тейшін, кем сыға командығыздан? Айда, Алмаз Мұстафин. Алмаз. Шулайдып, шарттар ғызғына бір минут уақытсында несе хүзді аңлатағын, шонса ағымға алға. Хин әдір, команда иқтибарымен тыңлай, бір, екі, өз кеттік. Шындай, өлінде үреша. Қар, қар. Дұрыс, дұрыс, шәбірек, шәбірек, уақыт бара. Шай, яна, шай, елі. Ут, ут. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Ошай, қорайында шай бейдені ошай матырғанын. Дүріз, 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 ашында айрып бар. Қоян білем. Ошай деп теге сәхнеге сығал ашай. Ошай, ашай. Дүріз, дүріз, дүріз. Ана, бес бөлелерім бар. Ошай, отырып алаңында ошай таң. Ойланан. Хақал. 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 Так, біздің баш қалға кейін ағып ята. Ағайдер. Бұна бәдің алда, әлігі вақытта түгерек. Үстәл. Екі өйттің ма? Бұла шақмақ, бұла өсмейіш, бұла юмұрып. Түңерек. Дүріз. Түңерек. Бұна менеке... Оқа, жүмеш, күмеш. Балдақ. Мұла оқай. Никах. Никахтың? Үлгірмәнік. Неме хейнім? Никахтың балдағы. Никах балдағы. Алмаз. Алмаз, ұлтыр. Рахмат. Бірау, екау, үсау, дүртау, бешау, алтау, етау. Егіз. Егізден бірді алғақ несе? Еті темек командығып, еті азымға алға күсе. Бірау, екау, үсау, дүртау, бешау, алтау, етау. Шәп, шәп. Ойынды шәп башлап ебәрдік. Тимур. Гүлназ Мир Хайдарова. Әйді. Гүлназ Мир Хайдарова. Әдір? Әдір. Бір, екі өз кеттік. Кеттік. Біз ұнан сәйі сәбіл, ол шыжлап қына олтыра. Сәйлік? Йоқ. Самауыр. Самауыр, дұрыс. Сейскенде бізді шәкер бұтарға неме керек? Қалық. Қалық. Ол бәлікке болға? Ашқалық. Қалық қайы. Ұзын сала, яшыл түсті бізің теплит сала өте. Қайық. Қияр әлбетті дұрыс. Бізің ағыдел әші әлі оны түзіклендірелер. Көпір. Көпір. Мен күшінің тәнінде несе бар екен оларды ғынап. Шынан қатын қыз келіп сыққан. Рибро. Ие, башқұртса. Ие, қабырға ғой. Ие, дұрыс. Ол өсіп үрей әм... Қош, қош. Креатый. Үйрек? Үйрек. Бедің башқалығыдың есімі? Үсі. Үсі. Дұрыс.
Әгәр дә минең, юк, минең кранымдан ага. Өлгердек, өлгердек. Апарай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Әлфинур, командығызды ұзып кеттілер. Кәйфтәр несек? Хәйбәт. Хәйбәт? Әйе. Ярар, кім сыға? Рафаэль ағайда сығар. Хәйбәт ағайда. Әз байрақты ұлтырағы, темәк әзге ниндейдер шарты әләгәсәк, ниндей екен қысқырып ұқайық. Қамсы мінен үлән сапқыл сылаған әріктерден әшіләй аңлат. Аңашылды. Аңашылды. Әбір? Ярай. Бір, екі, өз кеттік. Юқлағанда неме... Юқ. Так, не мы болем, да? Муин. Камсы менен, улен салағыз. Егіттарды мен менен... Сыбыртқы менен. Йоқ. Үйді ішлейлеріне кемен? Сукеш. Сие, дұрыс. Айе. Бұл өзі таныш. Айе, бүгін ғана сауат етті бұрынғы ерді аранда бар. Кобаяр. Айе, афарин. Білмейм. Шабырек. Камсы шында карагине. Так. Бейресі неме керек? Итік. Ситерек, күлдәк. Хәм? Аяқ. Олар да керек әлбетті, әмі. Аяқ. Хәләт керек. Рахмет, ұлтырағында бала. Малад. Өвәл ике адымға. Бір, ике. Тимур, қазір әзге әлінедейдер шартты өтірге керек. Дер апай. Неме әшілерге керек? Аха. Мен әлі ғыдық, әзге әлі ғыдықтыр. Бір тоқтауғыз, апч хи тип сүскірі аңлат. Қаршы команда сәлемет бұл тип ұлтырға дейші. Әді әдір? Әдір. Бір, екі өз кеттік. Апч хи сәлемет бұл. Магазинда кім үшлей? Ғатусы. Апч хи сәлемет бұл. Хайкәл үшлегендер, қыздар. Етіқыт. Апч хи сәлемет бұл. Бұл изгі ұрын. Мәсет. Сибайыр кәхінді. Сибайыр кәхінді. Құтың Онда неге баралар? Тіләнерге баралар? Не, арқайым? Айын. Дәрі. А, чихе! Сәлемет бұл. Бұл түркім. Ер, түркім. Арғымық. Әліккерек. Қаруан харай? Йоқ, тағылай. Ертіген. Тағы. Түркім онда ер егіттер. Тікір егіттердің. Адағында хан үстіған әлбітті. Арғымын бітті. Инерге? Болама. Мүмкін. Ай, мүмкін неге? Ол неме ол? Инерге? Тағы. Хұра. Синонима. Мүмкінлік. Рақсет. Айы. Дөріс, үргөрдім. Рұқсет. Шап, отырағы да бола. Үс адымға алға. Бірау, икау, үсау. Әлфинур, командығыдан кім сұға? Әлфина апай. Айдағыз. Әліге шарттар ғызғына бір мент уақыт, әз әдір бір, екі өз кеттік. Ошыла ерек. Калабок. Калабок. Құйан. Әміне башқұртса калбаса тілетек. Толтырма. Дұрыс, қазылық. Міне баш қала екінсілей міне бұдың Башқұртстанды бұдың үфі ол. Баш қала. Екінсі қала ғудын синоним. Шәхір. Йоқ, еші. Ауыл. Ерай. Ауыл. Йоқ. Бар татардар мен міне кім? Башқұрт. Мәселен міне Рәми Ғарипов ұл кім? Шағыр. Шағыр. Кім? Ниндей? Ниндей? Бүйір. Шағыр. Ишу. Тағы. Ат қадамған. Айе, Башқұртыстанға. Тағы ниндей өзір білең, е? Башқұртыстанға таралған. Данлықлы. Ох! Шәп. Мына менің башташ. Йоғыл. Үс адымға айдағын. Бірау, икау, үсәу. Яна Шарт. Тахир Асадулин.
Бірай ерлай тұрған әлі кәйіне тек сыққан ғындыр. Әр өзде аңлата башылаған хайын, ән нәгедіргінді әйінсекті. Амаш? Әбір, бір екі өз кеттік. Нәгедіргінді әйін, білмейін. Бар, яр бар, ақса көп кіші. Бай, бай. Ән нәгедіргінді әйінді ұлтма? Ән нәгедіргінді әйін. Біз теге біз емі мінен? Араб башқұртса. Әнна кейдір кейдір. Әнна кейдір. Мені қадыр дейінде ай. Рамадан. Әнна кейдір, әнна кейдір. Әнна кейдір кейдір. Әнна кейдір кейдір. Сем башқұртса. Еті. Әлінде хүдер әлігі ол. Башқұрты дәрі. Башқұрты дәрі. Әнна кейдір кейдір. Әнна кейдір. Тәл баштанла. Тәл. Тәлден. Хүйт шындай тәл. Емейкен білмейін? Алда ғой? Алда ғой. Юнсума. Болды, болды. Апарин. Әлесі кәрттерегіз бар. Мұна әлесіз ұрындағына қалдығыз, көсмен егер. Бір ауын қолаңағыз, бір адымға өсәгіз. Екі өзі қолаңағыз, екі адымға өсәгіз. Юп әліге. Ярар, Әлфинор, кем сыға? Мен сығам. Капитан, айда. Қойда біз ұлтырағыз әлі? Орындық. Ханам айыз? Ұлтырғыз. Ұлтырғыз. Артаманша бірәк, шәбірәк, шәбірәк. Ұлтырағыз, ұлтырғыз. Тамырға шығыр? Құйрақ. Сәз, құйы, хөт. Айыздың артында немекей бар? Құйрақ. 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 Құйрақ деген. Құйрақ. Тамыры? Йо, ағыстың. Шышка. Зеленый. Мох, мох. Мен білмейін сега тұрған. Сәсінге өкіл, қойла. Ешілгіне түсті олар өсе матырғына еттіреп. Ағыстың. Сенің сәсін қойлам. Бұт ұшында мұна ағыстың. Ия, мұна немекей бұлашы. Уляны, япрағы. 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 Ағас. Ақылы мінен қаралы не? Қайын. Болды. Болды, болды, болды. Әфарин. Командығы шылай құрындағын ағала. Тимур Мерхайдары. Оқы, оқы. Қарттар құлды бешіра имеш. Бешіме сәсі... Қарттарды? Қарттарды. Қарттарды бір құлыңдан екенсі ұрғытып аңлады. Яуап берусілер оларды қауатырысын өріп ұлтырға тейш. Алашылды? Үфтеп ұлтырауын. Кәрттер ол картоф амақ, әсі картоф, әне көсіріп тұрға тейш. Ұшылай, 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 көсір. Сөнке олар әсі. Әй, аңыланы. Әдір, әсі картоф бұнды ата. Бір екі өз кеттік. Тұздай, құмарда. Сөвен. Сөвен, шәбірәк. Әсі бет ол. Тұздай. Білім. Білін дейін, біл. Үр, үр, үр. Айда, айда. Торошу бідің. Торошу? Сону. Хау торошу? Хау, а, дейін. Хау, хау, шәбірәк, шәбірәк, шәбірәк. Шәбірәк. Ой, білім, ойым. Бәлкі білің. Айда. Үү Неме башланды? Ниндей мидгел? Хайын, Йохайын. Ниндей мидгел? Ниндей, яз, яз. Дұрыс, яз, шәбірәк, шәбірәк. Бүтті уақытты болды. Бүтті ме? Бүтті ме? Сәң әйтті бейт. Қолы біше бейт, қолы біше. Екі адым. Афарин, Тимур. Афарин. Бір, екі. Әй, бәт бейірге әрі Әлфинор, солай ақы шарттар ғып. Кем сыға? Алмаз алай. Айда, алмаз бастатын. Әдір, бір екі өз кеттік. Мен білмейм. Ә? Аяқта, аяқтан... Итек. Итек, итек. Дүріс оқиын мұйын? Аяқтан... Аяқта, аяқта бұл ол. Сабата. Дүріс оқиын мұйын? Аяқтан не... Тағы бірді оқы. Білем бейдін дүріс. Құс. Йоқ, йоқ, аяқтан бір... Елкен, дүріс оқылы. Ақ терек.
Әдерек бұл ол. Әді деп қынала. Ақылы кішіні біз шылай тебін. Оның ойы... Фікірлі... Зирек. Зирек. Дұрыс, зирек айттілер. Менім хиңе бар. Үлішім. Үге башлана, үге башлана. Менім хиңе бар. Менім олы хиңе. Нендей номинациялай еңелер? Дұрыс. Дұрыс, дұрыс. Болды. Афарин. Онда қойдар ауырайған екен. Кесәл нема олау? Білән ма? Білмей. Кесәл. Білегім. Кесел. Сәкән неме екен, білегім. Сәкән аяқ кейме. Йоқ, аяқтан. Аяқ өстке кейе тұрған. Аяқтан не түгіл мүне? Қайыры, көрет әлмеге? Біне ұшы ері. Тұбықта айтан ма? Йоқ, тұбықтан ауыста. Сәкән ол клюшка бұла. Сәкән, ей! Хоккей өне біз. Сәкән клюшка. Рәзіп әйі тәрді. Әлігі командығы бұрындағы нағала. Тимур, командығыдан кем сыға? Айда көтмей. Айда сұғы. Айсы капитан. Әдге ашан май тимәк. Шарт талы бұқы. Худеде аңлатқанда түрлі физкультура көнекмәләрі үшіліп аңлат. Меңе ғуғып қынай бәрмә. Әдір, бір, екі өз кеттік. Ол хенде бар ма? Менің бар. Мен де бар. Сәз, қараш. Көз. Көз, дұрыс, дұрыс. Хенде бар ма, оке? Йоқ, мен оны кемем. Әлфи әке. Күлдек. Дұрыс. Әмі білмәйім мен. Кен кемейін мен? Әй, ағамайым. Неме ола? Рифат келе ол шолай. Келе? Ол тұшта юрі, әм үйге келе. Қонаққа? Бұсырақ. Әйе. Ғайләгіз мән яқында таныша бұда. Хен үнді яратмайын математикалы. Яратмайын. Уравнение. Гаджет. Телефон. Гитлерек. Калькулятор. Бына, шеврек. Бұл да ярын. Тимур Афарин, бір адам алға. Әлфинор. Бір адам атта. Алмаз ағайды сығармайым. Қуанып қыла кеткейін. Әйді. Әбір, шарттар. Әбір ғына бір көз кеттік. Мұна привычка башқұртса. Сәйсерге. Йоқ. Сәйсер. Кімдәнінде? Мұна менің Рафаэль, ол мен айттым, есіттім. Кім? Тұрмыш іптеш. Хәләл. Несек? Хәләл. Мұна... Хәләл. Ошы мұна қыдыл ебет? Алғау. Йоқ, мұна өлән ниндей? Зәл. Башқұртса. Ешіл. Аға. И мұна цвет башқұртса? Ешіл түс. Русан әйтмәтке әтірішіғіз. Мұна ойынсық, мұна ойнайым, екінсі ойынсықты екінсілі несіг айтады? Тәтей. Білі әң екен. Тәтей мәу ойнайым. Мұна бар ат, аттың бәлі кәскіне балаға. Қалық күлкей. Йоқ, мұна жоқ. Қалың қай. Қолынсақ. Болды. Өз бұма. Рахмет. Кемек, екі адамға алға. Ура! Бірге! Тимур. Давай, лучше шейк. Айда. Башқұртса, лучшырақ біле. Елетірек біле. Бір, екі өз кеттік. Юлдан барылсы. Юлдаш. Дүріс ені, әмі тамырдаш өз. Бесен сағылар оныңған? Салғы. Әйе, дүріс. Ой, молодец. Уқытыусы, деп айталар, тағы кім синонимдары? Менің уқытыусым, менің... Устазым. Дүріс. Устаз. Менің үргемді ешеусі күші. Күрші. Әйе. Мен күршіме кірем, неме мен юмұртқа құрау? Құстан әсімінен... Құрау. Рұқсат. Жоқ, тағыш. Прозба. Юмұртқа беріп тұр әлі түйім. Менің хене... Өтеніс. Өтеніс. Тағы, немен бар. Неме түші? Әйе. Неме түші? Юл түші? Мен хене кірдім, мұна юмұртқа беріп тұр әлі? Юмұш. Дұрыс,
Ашарға. Қалдырам, өзімден қалған. Неме айтып? Хұз қалдырам. Журнал бар. Менде бір китап қалдырам. Жұны неме айтып қалдырам. Жұнды журнал бар. Аманат. Аманат. Мен... Әргірмәнек, әргірмәнек. Бір, екі, өз. Құрыт түшір әбеді. Кімді сығарыға қайдыр? Әлфинор, шарттар хызғына. Рафаэль ағай сағып ел. Рафаэль. Бұл немеке ол мұнда-мұнда? Балдақ. Едік. Ек, метал, метал. Күміш. Алтын. Аха, әтбірінсі ғыз. Жық бұл мұнда. Алтын бармақ. Алтын балдақ. Алтын балдақ. Алтын көз. Бармақ. Алтын көз. Алтын теш. Алтын худ. Білмейм. Латын дашы. А, ну ладно. Национальный... Кейм. Аш. Аш. Бешбармак. Дөрет, бешбармак. Салават кім бідін? Батыр. Батыр. Рахмет. Салават... Ишінде ек. Туйда. Тамада. Нынсек бұл ауыл. Алып барусы. Итексе. Хабарсы. Организатор. Дұрт буква дұры, таған әкен чай некенсі керек. Журнал бар. Үлгірменік, тамаша. Тамаша. Мен тамаша, біліп көйіңіз. Әліге орындағы нақалағыз. Тимур. Құрат. Тахир Асадулин. Түйме қойы хары түсі түңеректі. Хүздерді хүрәт түшіріп аңлат. Құслай деп Тахирға хүрет түшіріп аңатырға кәрек, 2 минут уақыт, кейін әзірдір. Команда ықтибарман қарай, еңе хөлешірге ярамай. Бір көз, кеттік. Хүрет түшіріп өз? Қайыш. Дүріп. Хақау. Түшілдіріп. Дүріп. Карауат, мендер, юрған. Дөріс, юрған. Телевизор. Радио. Студия. Робот. Камера. Язмайыз. Немеке ол, екі бағана бір. Телевидение. Телеканал. Түшір, түшір. Неме түшірге керек? Неме түшірге керек? Неме мінен бейлі ол? Тетрис типа. Күшілер мен бейлі? Күші. Тамыр. Дүріп. Хенекелер бар. Тафай, Тахир. Бәді еген шана бар. Артаман? Артаман, хай бейлі. Шәбірәк, шәбірәк. Сақна. Йоқ, не е. Потолок башқа тазып болал. Түшем. Ярар үлгірменік. Барып еттегіп, тергелі бола. Бұртауды білдік, әм. Дүртәуді білмәнік. Командығыз әліге орындағына қала. Әлфинор, әзен командығыздың сираты? Өзің сақын. Капитан Айзе. Иттік. Өзіңі кейіп ереймі өтті е. Айе. Біз сәсімізді тараймыз. Тарақ. Тамырда шуыз болды. Бұд әзір тұшта сақына хибәләй. Ямбар. Ямсен ямбар. Вот әлірек нендей мезгіл болды. Біз оның құрқабыз, ұшында ұл бәлекеген, оның ұшында ұрақ аяқтары бар. Тарақын? Бүжек. Үрмәкіз. Үрмәкіз. Дөріп. Үрмәкіз. Атайдың атағы кім бұл? Қартатай. Олатай. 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 Вот бармақтары бар, оның ең бәлекеге. Сәтекей. Дөріп. Біз яда біз қайда?
Тимур, сізге яна хурат түшіріге? Әлес өзі кәртін қолана ағып, бір әуді? Хәм бір адым қолға көсі әгізді. Шартты өтеп аңлатырға кәрек бола, кім сыға? Гүлнос. Қайда? Рахмет, Тимур. Шурпылдап сейіскен тауыш сығар, сығар аңлат. Әзір, бір, екі өз кеттік. Мен әйтерге тиіш, мен сізге бір. Күз. Афариндар. Ул ағас, ул бідің ұфыра көбіті бөсе. Имен. Йок, ул бейі керек. Мен білім жасына. Екі қарифыңды алып ташыла. Немек әйтінің? Әйт. Тау. Тау. Дұрыс. О, мен мұны яраттам. Біз онда бүті өзі бейі, біз екі үйген кеші бір-бірін табышқан ул... Мұхабет. Мәжілісі. Ритайым. Кейін онда ерге яраттам? Мәжілісі, мәжілісі. Туй. Дұрыс, туй. Караоке. Бұл біздің қанатлы қатын қыз, ол әкеттен Урал Батырдың... Хомай. Хомай. Біл. Бұл емшақ қына, біз онда тұтып қарау емшақ қына. Мамық. Мамық. Айы, дұрыс. Өлгір, өлгір мәнік. Шап, шап, шап. Афарин, рахмат. Екі. Екі адымға алға ұса. Бірау, екеу. Альфинур. Алмаз ағайды сағарам. Алмаз, айда. Ниндей шартылы әгер екен, айда, оқылы? Шарт мінің. Айы. Роберт Юлдашев көлік емеш қорай тартып аңыла. Қаршы ек команда Афарин шәп құрайсы тип қысқырып ұлтырырға тейіш. Құрайда, оңе білің бі? Конечно. Әйде. Команда еқті бармайдың лай, құрайын қолыңды. Бір, екі, өз, кеттік. Құрайын! Нейді? Яланда өте өтірі ғап, қары ғына қияшқа ұқшаған. Қияшқа ұқшаған. Дұрыс, күн бағыш, құрай, құрай. Бүті әлі ейлала, онда кеттірі бағанаға мінеді. Құрай. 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 Күшеге көңілі бұла, ең қам. Құрсылы. Неге бата, шолай біріге. Құрсылы. Құрсылы. Кішінен күтәрінке бұла? Кәйір. Кіші бұла, сұңдай. Құшы, ешей, бұл дон яла. Құшы айтып, ешей. Құшы, мұна, құшы, тартам. Құрес. Құхар әкіне баштана. Құрай, құрай. Мен, мен енді кіші. Кейін Роберт Илдашев. Болды, үлгір мәнек, уақыт, афарин. Екі өзі білмәнегіз, әм үсті білдегіз, демәк командығыз. Бір адымға алға өсі. Құрат түшіргі. Тимур, әдің командығызға құрат түшіргі керек шолай оқ? Кім сұға? Үлгір апай. Әйдәгіз. Құшып қарайын. Бір, екі, үз, кеттік. Тау. Тау. Құяш. Табиғат. Луна. Құрат. Құяш, аға. Мивгіл. Дүния. Дүрі. Кеші. Мен. Кешілер. Қызмен. Қызменен егет. Мұхабет. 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 Дұслық. Қайлі. Бұл никах бітек. Дұрыс, никах. Бұл тау. Пирамида. Қая. Қая. Сосақ тау. Тағы нен дейді біле. Дұрыс, тұра тау. Бәлекесіңді тау? Тілімен. Үй. Мұнса. Аптека. Башқұртса? Дарухана. Қояш. Павок, таракан. Бұл ер. Ер. Үлен. Поле. Пшеница. Ята. Немеке ята онда. Тау. Аха. Үй. Ауыл. Бұның қойымы. Артабан. Артабан? Мұчик.
Тағы ла бір тау. Тағы тау. Иремен. Ярар. Тя, қол. Биш бармақ. Дәрі. О, молодец. Эй, шулок, никақтан, нөмекей болды. Ғайлі тұрақ. Амада. Өлгірменек, өлгірменек. Бұл, ойын ине. Бұл, Дония. Дония, е. Тұратау ғам Иремәл, олар оқшаш. Никах. Бұл, Дарухана, биш бармақ. Хәм бұл, таң ине. Үс адымға алған. Рәу, икәу, үссәу. Альфинур, шылай құрет. Әлфіне апайсыға. Әйдәгіз. Хәдәдір, команда иқтибарман қарай, үлесірге ярамай, бір көз кеттік. Болот. Баш. Ирин. Мәзе. Баш мейі. Мәзе. Уйдар. Баш құртса. Уйдар. Фәлсәфе. Фекер, фекер. Шоу тирәлі. Фекер. Ну, фекер, фәлсәфе. Фән. Фәніл. Фәніле. Аң. Ярар арты ба? Хүйік. Әне, ұқылау. Дұрыс. Дүйік. Елға, сыбыртқа. Тәкірмес. Бүжік, бәпе. Фата, кімсік болау? Фата, тәңкәлер, мен білмейім сега тұра қыздар. Қашмау. Дұрыс. Телефон. Әргәне, дебірәтті шүрге керек. Әргәне. Ақбур. Дұрыс, бұна ярдам еттірлер. Үлен, сәске. Япырақ. Бутон, нефіск бағалды? Бұқайы. Мәмейі. Тыш, тыш. Артаман? Елек үшті. Мамық, алма. Мачалқы. Үлгірменек. Неме еді бұл? Юн. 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 Елей, юн, елей. А бұл неме кей? Үлгірменек. Бұнда ұсық, бұл не ұқылауын. Бұл сабыртқы, хәм қашмау. Дұрыс, дұрт өзде білдік. Темәк командығы дәліге орындағыны қала. Тимурдың команды әлләсі кәртін құланды, хәм оларға нендейдер шартты өтәп, артабан елерге кәрәк кім сыға? Тахир ағай. Әдәгіз, Тахир. Қаршы яқ команды өлесейдің құл сипараты көвік көлдәп ұлтыра. Аңматылсы әр дұрыс яуаптан ұң ақаймақ қайда тип құрай. Құшылай деп үшті. Аңлатыр алдан қаймақ қайда деп құрайын, шоң аңлата башылайын. Құр әлі? Қаймақ қайда. Сепараты қыз қайда ұмғанын. Айда, бір, екі өз кеттік. Қарақ. Қаймақ құр әлі? Қаймақ қайда. Қар еуа. Қар, дұрыс. Қаймақ қайда, құра? Қаймақ қайда. Күлдек. Күлдек. Хүйлі, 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 хүйлі. Хүйлі, хүйлі, хүйлі. Калбаса, башқырт. Дегі, бі тұтырағы, бі кешечниктің нейінің. Нейінің, нейінің. Аха. Қаймақ қайда. Ашай ба? Тәмлі. Артабан, артабан. Қаймақ қайда. Мұнау үйді. Біз, мені, ойынды бітіргіз, неме әшілей бі? Қаймақ ашайын? Қаймақ ашайын. Юмқақ қайды. Үлгірменек, үлгірменек. Қапари. Қапари. Бірінсінен, неме тұлтыралы тіпіраның? Тұлтырма ма? Тамырда шығыз. Әйкінсінен бұды неме әділған? Үқылі? Тұлдырма. Тұлдырма. Мороженый. Бұл тұлдырма бұла? Нет, тұлтырма. Үш адам бірәу, екәу, үсі! Шылайты бүгінгі ең өсілері біз Тимур әм оның командығы. Ойыншыларға зұр рәхмәт, әмені Салат Заманов келі әусырышқынға теклім, әзіңмен қосылашам. Ошы оқысу диала бір адынынан ұсырашырбыз, мейләгі хорым мәділерді бір хелкетіп аларымыз. Сау болығыз, құшығыз!